IFM News. IFM News. Hindi gitoy. Idol Joan na kamen. Nagdago po at ti 20 asako ti nagresultaan ana kolektar dagiti na kolektar basura dagiti nakipagpaset ti International Day of Action for Rivers iti Kiawit River iti syudad ti Batak. Insayang ka ti DNR ti may sa river cleanup kas paset ti tinawantawen apan nakikaykay sa ti opisina iti nasaong aktibidad. Nakipartisipar pa dagiti 84 barangay officials ken volunteers iti Barangay Barani, Barangay Benagan, ken Barangay Palpalikong iti nasao syudad. Nagbibinadangan da anang pidot kadagiti nagduduma a klase ti basura ket nakaurnong da iti sinako-sako dagitoy. Na-turn over met iti lokal na gobyerno dagiti na kolektar basura talpasan na ti river cleanup may tiket tapnon mapagsisina dagitoy para iti husto pakaibelenganda ken tapnon saanen pay amanayunan dagiti kaiwara basura. Naururnong dagitoy do Bernard posible nga dagiti pay naiya tayab nga plastics adat nga ti panganan ditoy dapat digiti partner sa day nga nagususaran ti nanganan digiti putputed nga kay kayo iti naglabas nga bagyo nga nakadigiti da dumapayan nga basura idol Bernard. Mix of different na ganan waste di tangay at yamok na Kiawit River ba no kadita Riverside idol Joan? When idol Bernard karaman na pay dito. Okay. So dumamin talong nga barangay dito sa Kupen na so nga medyo nalawa isong ado dito basura idol Bernard. Wala at game sa pala kumata ma-lessen ti basura ta deta 20 sacks of garbage or waste kit dakkel nga banag deta idol Joan. When na doon idol Bernard. Ado detan. Kita kang runaan na deta adta kat plastic, correct? When. Okay. Go ahead idol Joan. Damag iti syudad ti Batak kadwa iti 99.5 ayos nilawag idol Joan naging tatapos.